hari ini? Hari ini aku mau tulis cukuci dan film. Ayo kita. Assalamualaikum. Kata dulu. Assalamualaikum. Oh iya, waalaikumsalam. Selamat datang di homestay kami. Dan itu trolley bagnya. Selamat berbelanja di sini. Aku nitip ya Mbak katanya. Iya, boleh. Mbak di situ Mbak. Kan aku kakaknya. Dek, coba ambil yang itu tuh. Cupcake. So import. Trolley bag, pakai trolley bag gitu. Mau beli. Ya udah. Mau beli. Dek, di sini banyak diskon. Jadi silakan diborong. Saya juga jualan tas, maaf berantakan. Tidak apa-apa. Ini Mbak, kok bisa berantakan sih? Ya, pas itu ada adik saya, jadi berantakan. Jangan bawel, Mbak. Kalau mau beli jangan bawel. Aduh, Mbak, kok gitu sih? Aduh, Mbak. Ya udah, segitu aja, Dek, segitu aja. Ayo kita. Ini ya, Mbak. Ini saya nitip kartu kreditnya. Harusnya ngeborong, malah ini nggak mau ngebor. Sini, saya total. Totalnya jadi 135.000. Bentar, saya gesek dulu. Nih. Silakan buang sana. Ayo, Dek, nggak apa-apa. Aduh guys, mbaknya galak banget. Diusir lagi kita jangan kesini lagi ya, Dek. Ayo. Kita lagi jalan pulang, menuju pulang gitu. Aduh, maaf panas, sorry panas banget gitu. Jadi udah sampai di rumah kita. Jadi guys, oke, jangan lupa subscribe, like, komen, bye.